pryd o'n i'n fach, o'n i wastad yn gwrando ar llawer o gerddoriaeth Werin, a hefyd cerddoriaeth traddodiadol Cymraeg, wrth bod yn y Eisteddfod a yn yr ysgol hefyd. Ac yna, clywais gan Gwyneth Glyn, a oedd hwnna jyst wedi ysbrydoli fi wedyn i dechrau sgwennu fy hunan. Kizzy Crawford. Dwi'n canu Dafydd y Garreg Gwen. Dysgais gan yma wrth gwrando ar CD o Gynnewn Gymraeg, a oedd yn cynnwys fersiwn Bryn Terfel. Dwi'n caru'r ffordd mae Bryn yn defnyddio'r geiriau a rhoi teimlad mewn o'r gan, felly dyna pam dysgais y gan, achos gyda roeddwn i eisiau cael yr un fath o effaith wrth i fi gan i fe, os mae'n bosib, felly...